مرحبا أهلا النوادي. بسم الله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Dr. Sayyid Muhammad ibn Alwi al-Maliki sudah tidak diragukan lagi keilmuan beliau. Ya, murid-murid beliau juga sudah tersebar di berbagai belahan dunia. Beliau dari keluarga yang tidak terputus, seluruhnya ulama sampai hari ini. Anak beliau ulama, ayah beliau ulama, kakek beliau ulama, buyut beliau ulama, terus sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini ulama luar biasa, punya banyak kelebihan. Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki punya 3 kelebihan yang tidak dimiliki ulama lainnya. Yang pertama, kaya raya. Nah, ulama ada yang miskin juga ada. Ada yang miskin, ada yang susah. Tapi Abuya kaya. Sehingga santri-santri yang belajar kepada beliau, saya dapat informasi dari para guru-guru kami yang juga belajar kepada beliau, itu mereka bebas biaya, gratis. Bahkan biaya sehari-hari Abuya yang memberikan mereka. Murid-murid yang beliau pilih secara khusus setiap bulan masih diberikan gaji, ditransfer lewat rekening, ya. Kemudian uang tiket juga beliau yang tanggung. Pulang pergi, kalau ada santri, ada orang tuanya sakit, itu beliau yang beli tiketnya, pulang pergi, kembali pakai biaya beliau. Kaya raya. Kemudian beliau punya kelebihan yang kedua, alim. Nah, beliau sangat alim. Berbicara ilmu hadis, beliau kuasai ilmu hadis. Berbicara ilmu tafsir, beliau juga ahli tafsir. Berbicara tentang ilmu tasawuf, beliau juga seorang mursyid. Berbicara ilmu fikih, beliau kuasai 4 mazhab. Makanya murid-murid yang berasal dari Indonesia, beliau mengajar pakai mazhab Syafi'i. Murid beliau dari berbagai belahan dunia. Kalau ini Indonesia, ini Malaysia, ini murid Brunei, yang beliau sampaikan fikih Syafi'i. Kalau ada murid-muridnya dari Afrika, beliau mengajar fikih Maliki. Murid-muridnya dari India, beliau mengajar fikih Hanafi. Murid-muridnya dari Irak yang menganut Hambali, beliau mengajar pakai mazhab Hambali. Dan seakan-akan beliau adalah ulama besar di masing-masing mazhab tersebut. Nah, itu saking alimnya beliau. Makanya pulang yang dari Indonesia bawa Syafi'i, yang pulang ke Afrika bawa itu Maliki, yang pulang ke India bawa Hanafi, yang pulang ke Irak, ke Saudi Arabia, dia membawa Hambali. Jadi beliau kalau pengajian umum, beliau berbicara sesuai dengan audiens yang hadir. Kalau audiensnya orang-orang awam, beliau pakai bahasa-bahasa yang mudah dipahami. Tapi kalau sudah belajar kepada murid-muridnya, di situ kealiman beliau terlihat. Itu satu sanad hadis itu beliau hafal satu persatu, orang-orang yang riwayatkan, para rawi. Dijelaskan ini, seakan-akan ini beliau sedang membaca kitab, padahal itu dari hafalannya, dari pemahamannya. Ini alimnya beliau. Dan beliau menghafal beberapa kitab hadis. Kitab Kutubus Sittah itu beliau menghafalnya. Dan yang paling beliau hafal kitab Al-Muwatta. Itu hafalan yang di luar kepala. Kitab Al-Muwatta yang disusun oleh Imam Malik. Imam Malik bin Anas, ulama sahib Daril Hijrah, yang lahir pada tahun 93 Hijriah, wafat 179 Hijriah. Adapun Al-Maliki, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Al-Maliki itu merujuk kepada mazhab beliau, fikih. Jadi beliau bermazhab fikih Al-Maliki. Al-Hasani menunjukkan nasab beliau yang bersambung sampai kepada Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Nah, ini gambaran Abuya Sayyid Muhammad ibn Alwi Al-Maliki. Yang unik daripada keluarga Al-Maliki, keluarganya Sayyid Muhammad,
Kalau kita perhatikan kostum mereka itu kostum Hadramaut, padahal mereka itu domisilinya di Makkah, tapi pakaiannya pakaian Hadramaut, pakai imamah, pakai jubah, ya, pakai tongkat, pakai rida. Itu kostumnya para ulama di Hadramaut. Nah, itu sebagai bentuk penghormatan kepada ulama Hadramaut bernama Al-Habib Hasan Ahmad bin Hasan Al-Attas. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas pernah belajar di Makkah kepada seorang guru bernama As-Sayyid Ahmad Zainu Dahlan. Ini Syekhul Syuyukh wa alimul ulama. Beliau gurunya para guru. Ulamanya itu adalah murid-murid beliau di zaman itu. Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, ulama-ulama asal Nusantara, Minangkabau. Jadi imam pertama non-Arab yang menjadi imam di Masjidil Haram, Syekh Ahmad Al-Khatib Al-Minkabawi. Kemudian Syekh Mahfud At-Tarmasi, gurunya Kiai Haji Hashim Asy'ari. Itu juga adalah murid dari As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Dan juga Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, dan juga Sayyid Abbas Al-Maliki. Ini semua murid-muridnya As-Sayyid Ahmad Zainu Dahlan. Sayyid Abbas, kakek daripada Sayyid Maliki, sudah lama menikah tapi tidak diberikan keturunan. Datang Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ke kota Makkah. Sayyid Abbas meminta bertemu dengan Sayyid Ahmad untuk meminta doa agar diberikan keturunan. Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas, beliau diberikan bisyarah bahwa nanti engkau punya anak laki-laki, tapi dengan syarat kalau anakmu lahir laki-laki berikan nama Alawi. Ternyata waktu berjalan benar, istrinya hamil, lahir anak laki-laki, diberikan nama Alawi, ikut kepada buyutnya Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas yang bernama Alawi ibn Ubaidillah. Sebagai bentuk penghormatan kepada Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, maka mereka mengikuti pakaiannya Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, yaitu menggunakan jubah dan imamah, dan penghormatan kepada nama Alawi itu sendiri yang ada di Hadramaut. Maka seluruh keluarganya diberikan wasiat menggunakan pakaian ulama-ulama Hadramaut, padahal tinggalnya di Makkah. Nah, ini gambaran tentang Sayyid Muhammad Al-Maliki, Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Jadi beliau punya 3 kelebihan: kaya, alim, dan yang ketiga tampan. Beliau gagah secara fisik. Beliau fisiknya besar, tinggi, wajahnya putih bercahaya, ya, kemudian tampan, beliau gagah. Nah, beliau produktif di dalam menulis kitab dari berbagai fan ilmu. Kalau kita membaca kitab Mustalahul Hadis, beliau punya kitab Al-Asas, Al-Qawaidul Asasiyah, membahas tentang ilmu Mustalahul Hadis. Beliau juga menjelaskan ilmu tersebut lebih luas dalam kitab Al-Manhalul Latif. Kemudian di dalam kitab tasawuf, beliau juga memiliki banyak sekali kitab-kitab tasawuf, kitab-kitab hadis syama'il yang membahas tentang fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjudul Al-Insanul Kamil, dan juga kitab berjudul Syaraful Ummatil Muhammadiyah yang membahas istimewanya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.